Nala shinalongno beri manjang bai mani angri nase shinalongno beri hamjak laimani bisingo tabukai tonglasi manjaka kami bisingni lokorok bai boini bwskango kari jaka o video abo kebano hamya saya hinui sanani thangya tei nini boyos 18+ ingya hanke nung o video no naya tongkhane sanai ani munai song jotono lamsukani wati sanalo norok hinke pulan simi la jora kahamke khanadi tei kahamke bujinai aboni bagai norok video no cut eba ke skip khaye tanadi jodi norok video no skip khaina khanke norok kahamke bujiman galak aboni bagai angsawo last jora kahamke nadi pulia sung saiman ka beri pulia dol khai tonglakya tei aboti kheno borok bukha man lakya mane kai beri no bukha manka hamjak lakya apur borokni hamjak laimani jagao je chela tei berini feelings phaimani kahino borokni bo hamjama jagao feelings wngkha aboni olokai o beri rokni tomung rokno parani borok rok mosangjak liya apurwo kami ebake parani borok rok o beri rokni tomung samung rokno nachomnani chenglakya tangi hinba o beri rokni tomung samungo borok kun mungsasek hamya samung khaimani nukhana aboni bagai borok nachomlakya tei aboni olokai borokni samung hamya khai tongmani nugui para ebake kamini lokorok borokno romka o beri rokno tei tangi romkhanke tonglai manjaku hunai abutinya tonglai manjaku hunai o beri rokno romoi lokoni bwskango kari tubuka tei abuti kai jorao o beri rokno parao je tongnai borok sungka je kaham hamya kok haiphono o beri rok tei tam sasinai beri se tongi manjaku hingkeba je o jagao kaise kono explain khainani kono kok gerikya borok bahane kono satokliya nala shinalongno beri manjang bai mani angri nase shinalongno beri hyper moltek to shinal angri nase phiaba arwo norokni bwkhao wan sukma sungaipan mano bahaike beri tonglai manjaka hanai haipano abuti kahi kokno sana thangke hamya kok sajakmase kalayu normal kok bai sana thangke abono sex enjoy hinai mano but abo norokno bujirena bagese o word je kokthai tongmani abono sana nangkha tei aboni bageno ang puliaono sawo nini boyos 18+ ingya hanke nung o video no tanadi hinai video ni main point kok wngkha abono je beri hamjakmano sana thangke kwbangma kokno tongo haipano kwbangma kok sayawui chikonsa kokno sanai ang tini beri hamjakmani chini India country wose abuti rokno chajakya khanatojagya tei abo baksa alka country wo hinkai kono chaya kari hinai mano tamni bagi hinkai hamjakmani abo kaisa kono hamya chaya hinai maya jeng kono somoyo je kono borok bakpar gunda saiman tongphano hamjak thangmano abo hamjakmano kebo narukmaya tei abo beri hamjak laimani borok je sapano ongui tongkha tamoni hinba borok khoroknai abuti khai tongise khushi ebake happy ongui tongo hinkaba abo borokni life kobuino abo borokni life borokno freedom rijago keboni life no tui kokti saya arwo tangi borokno freedom rijak hinkai at least borok boni bwkhano thongui sebaya tei kebono rompre khaima jagao koroi tei borok abuti keno alka country wo hinkai berino kajagirok payu tabuk chini India wo hinkai abuti rok belaikeno chaya hinai mano tangi hinba abono kebo chajakna sikoroi tei abo chini baksa chala rok bahano tongo tomung chamung beri kahai tei borok hamjakmani bo chala no hamjago akok abo baksa borok saimono tei baksa borok saimaya haipano kobi kok hinkai beri rokno simi mokol rijago kahamda khai ebake hamyara khai tong abono chung direct kok sana thangke chala bahano gay rok tongo tei beri bahano lesbian rok bahano tongo last kok abono sanai abo kebono support khai kok samaya tei abo joto borokni kokno samaniya abo baksa borokni kokno samanisi abono nung bujiawi nakhanke abo nini bujimani problem ongnai tei tabuk norokni mote wan sumani sari beri hamjakmani kahamde hamya tei baksa chala hamjakmani kahamde hamya tangi hinkai je hamjaknai borokni mokolwo hinkai kono chaya koroi aboni bagino
lesbian tei gay tongo tabukbo. Ani answer hinkai abono ongnai angle khana bai se tamo kahai wngjago a kogrokno tei boisi khorokni hamjak tongo hinkaba kono sana krijak hanyo chopke tomono kaham. Abono ang norokno singnamu songo norok hinkai aboti gay eba lesbian rokno tongi manjago hini khana kahingke norokni bukhao bahai matong norok ana comment box comment khesadi.